Dokter. Gimana kabar Mbak Dara kok baru kelihatan? Alhamdulillah baik, dokter Lila juga cuti ya pasti ya? Aku kemarin libur Mbak 2 hari terus ke Jakarta. Sama si kecil juga dokter? Enggak, sama suami aku doang. Anak aku titipin ke kakeknya. Takut Mbak aku Mbak. Iya kan katanya lagi viral itu ya udara di Jakarta tuh polusinya banyak banget. Itu berpengaruh juga nggak sih dok sama batuk pilek anak? Sebenarnya sih harusnya berpengaruh, cuman seberapa besar pengaruhnya kurang paham. Mungkin gini aja deh, ini aku lagi WA-an nih sama dokter Dosi. Mending kita tanya langsung aja sama dokter Dosi. Boleh dokter, saya ikut ya dok. Ayo ikut yuk. Monggo. Halo dokter Dosi. Halo Dokter Lila. Gimana kabar dok hari ini dok? Alhamdulillah sehat. Sehat, alhamdulillah. Kan cuaca lagi nggak baik banget ya dok. Bahkan tingkat polusi lagi tinggi-tingginya nih. Iya, benar-benar. Kemarin juga sempet flu, tapi alhamdulillah udah sehat sekarang. Alhamdulillah. Terima kasih banyak ya dok ya udah meluangkan waktu untuk kita di sini hari ini. Kita mau sedikit ngobrol nih dok. Jadi tadi kita ketemu ya Mbak ya di kantin ya Mbak? Iya dok, jadi tadi Dara ketemu sama dokter Lila. Jadi kemarin kan dokter Lila habis dari Jakarta nih dok ceritanya sama suaminya. Tapi nggak bawa anak karena viralnya nih dok, kabarnya kan di Jakarta polusi udara tuh lagi mengerikan seperti itu. Betul. Terus dokter Lila juga, oh yaudah dah, yuk tanya sama dokter Dosi aja tentang batuk pilek pada anak gitu. Ya. Ada nggak sih hubungannya gitu ya? Iya, tentang polusi udara yang lagi berkembang ini, viral-viralnya seperti itu sih dok. Memang kalau kita lihat ya cuaca sekarang ya dan polusi itu sangat tinggi ya, apalagi musim sedang panas-panasnya. Sebetulnya nggak di Jakarta, di Semarang juga sama. Iya. Dan itu mempengaruhi kesehatan, terutama kesehatan anak-anak ya. Kenapa sih kok anak-anak itu sering batuk pilek, terutama di musim-musim seperti ini? Ya karena kita tahu dengan cuaca yang panas, itu kelembapan udaranya jadi sangat rendah ya, sehingga memicu terjadi iritasi di saluran nafas. Karena saluran nafas kita, terutama hidung yang pertama kali masuk itu jadi lebih kering, kelembapannya turun ya. Oh, Jadi gitu. mudah terjadi iritasi, apalagi ada polusi dari kotoran-kotoran kendaraan bermotor, dan itu partikel-partikelnya sangat kecil, itu mudah terhirup, dan jika menempel di saluran nafas bisa menyebabkan batuk pilek, atau mungkin sering dikenalnya itu ISPA ya, Oh, infeksi iya. saluran pernafasan akut, gitu. Cuaca juga ya dok ya, berpengaruh ya dok. Iya, nggak hanya anak-anak sebenarnya, tapi kan paling sering dan biasanya mengkhawatirkan kalau anak-anak Iya, ya, mungkin batuk karena sistem pilek. imun anak masih ini juga nggak sih dok? Maksudnya masih Iya rendah kan? gitu daripada Iya, orang dewasa ya. betul. Apalagi anak-anak di bawah 5 tahun. Jadi anak-anak di bawah 5 tahun Gitu. tuh akrab sekali ya, udah kayak sering banget batuk pilek gitu. Makanya kenapa sih terkenal itu kalau batuk pilek, perubahan cuaca yang paling sering kena anak-anak gitu. Dokter sebenarnya apa aja sih dok penyebab anak-anak itu terkena batuk pilek? Penyebabnya sebenarnya banyak ya. Tadi salah satunya ya selain Polusi udara. cuaca, polusi, betul. Yang pertama virus yang paling banyak ya, dominan dari virus betulnya batuk pilek itu. Jadi awal-awal kalau anak itu batuk pilek tapi dia masih aktif biasanya itu karena virus. Nah, tapi tidak hanya virus, yang kita perlu tahu juga ada bakteri ya. Selain itu juga ada jamur sebetulnya. Tapi ya kita lihat dulu kondisinya kita. Dokter sebenarnya apa sih dok penyebab anak itu terkena batuk pilek? Nah, penyebab anak batuk pilek seperti tadi ya, salah satu contohnya itu polusi ya, polusi dan cuaca. Kemudian yang dominan lagi yang paling sering itu ya virus ya. Virus itu contohnya misalnya adenovirus, rhinovirus, kemudian RSV atau respiratory syncytial virus. Itu yang paling sering ya terjadi terutama pada anak-anak yang di bawah 5 tahun. Kemudian selain virus bisa dari bakteri juga. Bakteri ada Staphylococcus, ada Haemophilus influenza atau kita sering kenal flu itu ya, paling banyak itu Haemophilus influenza. Kemudian bisa juga sampai ke jamur ya. Jadi banyak, tidak hanya sebetulnya polusi ataupun cuaca ataupun virus, tapi bakteri juga dan jamur bisa gitu. Jadi apa saja sih dok yang perlu dihindari nih untuk kita selaku orang tua
kalau semisal anaknya kita nih sudah tahu penyebabnya, asal kenapanya dari batuknya, jadi biar sahabat wanita juga aware nih, tahu gimananya gitu, Dok. Nah, jadi kan kalau awal-awal mungkin kadang orang belum tahu ya penyebabnya apa, tapi kalau misalnya sudah tahu ya lebih mudah kita untuk Menghindari ya, menghindari. Ya, gitu. misalnya yang pertama tadi karena polusi ya atau cuaca. Berarti kita harus menghindari mengajak anak-anak terutama saat cuaca panas atau jam-jam rush hour ya, misalnya jam saat pulang kerja seperti itu ya. Jadi di saat-saat waktu padatnya polusi kendaraan bermotor itu anak-anak dihindarkan untuk diajak keluar atau kepepetnya misalnya harus keluar rumah gitu, diberi masker kalau menggunakan kendaraan bermotor, kalau menggunakan kendaraan mobil misalnya itu ya ditutup jendelanya. Atau jika memang rumahnya di tepi jalan raya itu usahakan tutup jendela jika banyak polusi dari jalan raya, terutama jika rumahnya berjarak kurang dari 200 meter dari jalan raya itu. Nah, kalau penyebabnya misalnya karena virus, bakteri, atau jamur, ya kita harus eee, memperhatikan ya bagaimana apakah batuk pilek ini semakin memberat atau tidak. Karena kalau misalnya semakin memberat kan mungkin butuh perawatan lebih lanjut, harus rawat inap, seperti itu. Tapi jika memang penyebabnya tadi bakteri atau jamur, tapi kondisinya baik ya bisa tetap rawat jalan. Untuk menghindarinya ya paling mudah itu anak-anak kan akan tertular oleh sekitarnya ya, karena kan Iya. itu batuk pilek itu ditularkan melalui udara percikan ya, percikan apa namanya, Droplet ya, Dok? ya percikan droplet, betul, percikan, saat kita bicara itu ada pancaran ya dari virus-virus atau bakteri itu. Jadi kalau ada yang lagi batuk pilek di satu rumah gitu, gunakan masker ya, terutama yang sakit ya, Iya. karena anak kecil sendiri kalau diberi masker kan kadang dilepas, Kasihan juga, dipakai, Dok, betul iya. gitu. Jadi memang orang tuanya yang harus Iya, istilahnya sadar diri ya, Dok, ya? betul. Kalau misalnya dia, ada orang tuanya lagi sakit ya, pakai masker dulu, jangan cium-cium dulu ya, nah kayak gitu. Kemudian itu lagi kalau misalnya salah satu polutan biasanya sering di rumah ya, asap rokok ya, Oh, terutama kalau iya. ada orang tua yang ngerokok, tolong jangan deket-deket sama anaknya, apalagi kalau anaknya masih di bawah 5 tahun ya. Jadi ngerokoknya harus di luar rumah ya, setelah selesai merokok, Ganti masuk. baju, Dok? Iya, langsung mandi, Oh, nggak hanya mandi ganti langsung baju. ya, Dok, Iya, ya? mandi, keramas, gosok gigi, dan ganti baju. Oke. Baru dia bersih ya, karena sisa-sisa bau asap rokok itu masih memicu Batuk. atau dia masih merupakan iritan Oke. ya, dari situ tadi. Ya, kemudian lupa satu lagi, kalau batuk pileknya berulang, kita bisa memikirkan jangan-jangan itu ke arah alergi. Oh, Jadi kita juga gitu. harus memikirkan jika dia terjadi batuk yang berulang dan kronik gitu. Jadi tidak hanya tadi polutan, virus, bakteri, atau jamur, tapi mungkin bisa juga merupakan suatu alergi. Nah, kalau merupakan suatu alergi ya kita berarti menghindarinya ya menghindari pencetus ya, apakah itu debu ataukah Mungkin makanan gitu bisa, Dok, betul, ya? makanan bisa juga. Bulu hewan ya, Dok? Bulu-bulu halus, iya partikel-partikel halus, terutama tungau-tungau itu biasanya kalau jarang diganti spraynya atau mungkin Gorden-gorden juga sirkulasi, ya, iya, Dok? rumahnya lembab, kurang pencahayaan. Nah, itu kan banyak tungau-tungau nempel tuh ya di karpet lah, di kasur, spray dan sebagainya, korden gitu. Oke. Mhm. Eee, ini emak-emak banget nih, Dok, topiknya, Mhm Dok. mhm Kita kan sering panik ya, Dok, kalau anak kita sakit. betul. Sebenarnya kalau batuk pilek itu boleh nggak sih, Dok, kita obati sendiri? Kan banyak tuh obat batuk pilek yang Yang ada di pasaran dijual gitu ya, pakai Dok, bebas ya di ya? Iya iya, pasaran ya, Dok. dan mudah Dan mudah didapat juga ya didapati kalau ya, di apotek heeh. itu ya, tanpa Mhm, resep dokter terutama. iya. Iya, kalau sebetulnya kalau anak-anak di bawah 2 tahun itu obat-obatan untuk batuk pilek kan masih terbatas ya. Kalau coba baca di label obat kan rata-rata Di atas anak Iya, di 2 atas 2 tahun. tahun oh, gitu iya, ya. betul. Jadi, memang kita harus hati-hati memberikan obat batuk pilek pada anak-anak di bawah 2 tahun. Oke. Karena apa? Sebetulnya tadi penyebab utama terbanyak kalau tidak polutan, kemudian, cuaca ya, virus. Virus. Jadi sebetulnya tidak perlu obat-obatan khusus, intinya adalah perbaiki daya tahan tubuhnya. Jadi dengan nutrisi yang baik, kemudian dengan, istirahat yang cukup ya, dan imunisasi. Jadi Oke. daya tahan tubuh anak itu, lebih terjaga atau baik. Tapi ada juga itu, jadi bisa juga kita obati, di awal tanpa obat-obatan, atau pernah dengar istilah home remedy?
Jadi Apa itu, pengobatan Dok? di rumah Hmm. gitu. Kalau pengobatan di rumah itu bisa dengan yang kita sering dengar ya, cuci hidung ya, Oh, iya, iya, cuci iya. Diuap hidung. termasuk bukan sih, Dok? Yang Di diuap Nebul itu ya, Dok? nebul. Sebetulnya kalau nebul itu kan dia lebih khusus ya, dia membutuhkan Mm-mm. obat-obatan Oh, kimia ya, iya. dan ada dosisnya. Jadi kita sudah harus Nggak asal-asalan ya, Dok ya? iya, tahu takarannya, kemudian kita konsultasikan juga ke Ke dokter, karena dokter. alatnya juga kan tidak simpel, jadi harus ada panduannya sebelumnya. Tapi kalau home remedy tadi atau pengobatan Di di rumah. rumah itu Mm-mm. memang yang mudah, simpel, aman, dan tidak berbahaya untuk anak. Jadi kalau untuk pilek biasanya kita bisa gunakan sedot hidung yang bentuknya Hmm. bubble siring itu ya. Kita sedot hidungnya karena kan sering ya anak-anak itu Tersumbat hidungnya iya, ya, Dok? dia belum bisa mengeluarkan Iya. ingus, terutama anak-anak di bawah 2 tahun. Nah, itu bisa kita bantu dengan alat itu, sedot hidung atau menggunakan, kalau dia belum bisa duduk atau berdiri, kita bisa pakai spray. Jadi spray disemprot gitu hidungnya Di itu nggak hidungnya. apa-apa, aman. Itu Hmm. kan isinya cuma cairan normal salin, jadi aman, nggak masalah. Fungsinya adalah menjaga kelembapan hidung supaya jika ada kotoran, hidungnya itu tidak mudah teriritasi dan tidak mudah tertempel virus ataupun bakteri gitu. Nah, kalau misalnya anaknya sudah bisa duduk atau berdiri, itu bisa lebih mudah lagi dengan cuci hidung. Yang Hmm. pernah kita dengar ya mungkin waktu era Covid itu ya, era Yang Covid dimasukin hidung itu nggak sih, Dok? iya betul, pakai spet atau Oh, suntikan, iya, tapi jarumnya iya deh. diambil Iya, iya, kemudian pernah lihat. disemprot ya, disemprot hidungnya. Jadi Hmm. misalnya kita mau mengeluarkan ingus yang kiri, kita semprot dari kanan ya. Dan itu memang syaratnya anaknya harus bisa duduk atau berdiri Biar ya, nggak karena keselak ya, Dok? betul, karena posisinya kan harus di kepalanya agak Hmm. sedikit diangkat Agak dan menunduk nonjok ya. gitu ya. Gitu. Jadi kalau mau mengeluarkan yang kiri disemprot ya, atau mengeluarkan yang kanan disemprotnya dari kiri. Jadi Oh, arah gitu. berlawanan. Dan itu sebetulnya juga bisa bikin sendiri di rumah. Jadi Hmm. dengan setengah sendok teh garam dicampur 250 mililiter air Oh, hangat. Normal gitu. salin Iya, ya, Dok? iya. Kalau misalnya mau pakai yang sudah jadi ya dengan cairan infus itu normal Mm-mm. salin atau NaCl 0,9 atau mungkin beli yang sudah jadi juga sudah banyak tersedia ya sekarang ya. Jadi kalau mau mudah bisa bikin itu di rumah. Kalau batuk, bisa juga dengan kalau anak-anak yang sudah cukup besar ya, dia bisa dibantu dengan pengolesan balsem Oh, iya, sekitar sekarang kan sudah banyak leher yang iya, beredar ya, Dokter ya? leher, dada, itu bisa membantu Punggung. mengurangi, hidung tersumbat, terus melegakan tenggorokan gitu. Termasuk, Mm-mm. madu juga bisa, Oh, gitu. madu Terus juga kapan bisa. sih, Dok, untuk orang tua bisa membawa anak ke fasilitas kesehatan itu kira-kira kapan? Setelah anak mungkin demam, batuk Mhm, pilek, atau mhm. seperti apa, Dok? Nah Tanda dan gejalanya, Dok, yang perlu iya, iya. diwaspadai sama ibu-ibu di rumah nih, Dok? Iya. Heeh. Ya, jadi, batuk pilek sendiri sebetulnya kan tadi tidak, kalau dia memang anaknya masih aktif sebenarnya tidak bahaya ya untuk Mm-mm. anak-anak selama dia intake-nya atau asupannya masih oke, anaknya masih aktif, tidak ada demam, tidak masalah ya. Tidak perlu buru-buru dibawa ke dokter atau langsung diberi antibiotik atau obat gitu ya. Nah, kapan sih kita harus membawa? Yang pertama, jika anak, batuk pileknya tidak membaik, lebih dari sama dengan 5 hari 5 ya. hari masih batuk pilek ya, Dok, ya? Iya, betul, bawa ke dokter. Kemudian atau batuk pileknya ini sangat mengganggu sampai anak tidak bisa tidur atau tidurnya terbangun-bangun sampai rewel ya. Yang ketiga, mungkin demamnya sangat tinggi sehingga, eee, anak ini juga jadi, terganggu ya Iya, termasuk aktivitasnya. aktivitasnya, Dehidrasi betul. ya, Dok, ya? Iya. Yang keempat juga intake-nya, jadi asupannya sendiri juga sampai kurang, kan Mm-mm. kalau anak batuk pilek biasanya makannya jadi kurang, Iya, karena jadi males gitu ya, indera Dok, ya? pembawaannya juga terganggu, Nggak enak. seleranya turun. Nah, itu tadi, salah satu yang perlu diwaspadai atau kita sebut red flag ya, tanda Iya. bahayanya itu tadi ya. Termasuk ada, kondisi-kondisi anak mulai kayak mengantuk atau nafasnya tampak lebih cepat, nah itu juga yang lebih bahaya lagi ya, jangan-jangan, infeksi saluran pernafasan akutnya sudah yang di bagian bawah nih, jadi Hmm. melibatkan paru-paru Paru-paru gitu ya, gitu, Dok. Oke, dokter sebenarnya tadi udah nyinggung mhm, sedikit nih, Dok, tentang imunisasi nih. imunisasi. Sebenarnya imunisasi itu seberapa berpengaruh, Dok, sama kejadian batuk pilek pada anak? Pada anak. Nah, jadi, imunisasi sendiri itu kan bertujuan untuk memberikan
kekebalan spesifik ya yang diberikan dari obat-obatan yang kita masukkan ya ke dalam tubuh. Nah, imunisasi itu termasuk mencegah penyakit yang dapat dicegah. Jadi misalnya vaksin DPT ya, berarti untuk mencegah difteri, pertusis, dan tetanus. Nah, salah satunya batuk pilek itu karena tadi penyebabnya bisa dari Haemophilus influenza, sekarang kan sudah ada Iya, imunisasinya ada ya. vaksinnya ya dok ya. Betul, ya HIB itu. Jadi ya kita harus berikan karena tadi yang pertama untuk mengatasi untuk mencegah anak itu batuk pilek ya dia selain daya tahan tubuhnya baik itu tercapai dari istirahat yang cukup, kemudian intake makanan yang baik, dan yang ketiga imunisasi ya. Karena diketahui nih kalau kita sudah imunisasi kekebalan spesifik terhadap kuman yang kita dapat atau virus yang kita dapat dari obat vaksin itu lebih baik daripada yang tidak imunisasi. Sehingga jika apabila sampai terkena batuk pilek pun tidak sampai berat, gitu. Berarti secara tidak langsung Mhm. imunisasi itu, vaksinasi itu juga penting ya dok. Jadi biar Iya, penting sekali, sahabat heeh. wanita tuh tahu deh, oh kita berarti harus Mhm. aware banget nih masalah vaksinasi terhadap Iya, anak ya dok ya. heeh. Ya, salah satunya tadi ya, yang mungkin berperan dalam Berkaitan. dalam mengurangi atau menekan batuk pilek ya, HIB, vaksinasi HIB dan PCV ya, PCV. Kalau influenza sendiri tuh Iya. dok kan kayaknya Oh ada ya, ya. influenza juga. Cuma influenza itu kan masih tambahan ya, Oh dalam gitu. artian belum ditanggung pemerintah. Tapi kalau memang orang tua mampu ya, atau sahabat wanita di sini mampu ya, diberikan itu lebih baik. Diperbolehkan ya dok Iya, ya. iya. Dan memang dari Ikatan Dokter Anak itu sangat direkomendasikan. Cuma itu adalah masuk imunisasi yang tambahan atau Tambahan. pilihan. Iya. Kalau yang PCV sekarang sudah masuk program pemerintah ya, dan Iya. HIB sudah dari dulu. Iya. Ya, Di puskesmas gitu. sudah ada ya dok ya? Sudah ada, semua sudah ada. Puskesmas ataupun rumah sakit pemerintah sudah tersedia. Ya, tadi kan dokter Dosi juga menyinggung tentang imunitas ya dok ya. Mhm. Jadi sistem kekebalan tubuh anak itu memang berperan penting untuk mencegah istilahnya seperti itu. Terus kira-kira perlu vitamin tambahan nggak sih dok? Vitamin Jadi tambahan ya, untuk anaknya anak itu, ya. Untuk mencegah nih? untuk mencegah Atau nih, jika sudah terkena? untuk mencegah dulu nih dok. Mencegah ya? Sebetulnya kalau mencegah batuk pilek ya, kalau pemberian vitamin itu ada yang kita rekomendasikan ya, itu vitamin D dan suplementasi zat besi ya, pemberian zat besi itu memang direkomendasikan karena secara mayoritas itu anak-anak Indonesia itu kekurangan vitamin D dan kekurangan zat besi. Ya intinya itu tadi sih. Jadi dan itu salah satu yang berfungsi juga meningkatkan daya tahan tubuh kita gitu. Jadi yang paling penting tadi asupan vitamin D dan zat besinya. Gitu. Dok, saya mau nyambung dikit dok. Mhm. Kalau vitamin D sama zat besi itu sebenarnya direkomendasikan buat anak di usia berapa dok? Sebetulnya kalau untuk usia 4 bulan ke atas kita sudah bisa memberikan ya vitamin D ataupun suplementasi zat besi. Apalagi kalau kondisi bayinya prematur itu kita bisa memberikan sejak lebih dini dibanding anak-anak yang cukup bulan. Tuh, karena biasanya bayi-bayi prematur itu beresiko kekurangan zat besi dan kekurangan vitamin D dibanding anak-anak yang lahir cukup bulan gitu. Tapi harus sesuai dengan resep dokter ya pastinya ya. Iya, karena kita harus konsultasikan dulu ya, Iya. pastinya apakah anak ini sebetulnya kecukupan nutrisinya sudah cukup atau belum ya. Jika memang perlu tambahan ya, baru kita berikan suplementasi vitamin D dan zat besi tadi gitu. Dok, ini kan tadi kita ngobrol udah agak panjang ya dok ya. Ada nggak sih dok batuk pilek nih kan tadi bisa sembuh sendiri, kemudian ada Perlu red flag-nya obat juga, gitu ya, kapan Dok? harus ke dokter. Iya, Nah, sebenarnya ada nggak sih batuk pilek yang sampai mengancam nyawa? Oh ya pasti Yang ada ya. sangat berbahaya gitu ya dok Iya, ya, iya. ada ya. Karena kan kalau kita ngomong batuk pilek tadi kan dia termasuk dalam infeksi saluran pernafasan akut ya. gitu. Nah, infeksi saluran pernafasan akut sendiri kan dibagi dua, ada yang atas, ada yang bawah ya. Kalau atas itu seperti ya pilek ya, dia batasnya sampai ini ya Tenggorokan. tenggorokan gitu. ya. Jadi pilek, terus radang gitu itu masih masuk yang atas. Tapi biasanya kalau yang atas itu lebih ringan. Ya walaupun tidak selalu lebih ringan, kita lihat gejala penyertanya ya. Kalau Tetap gejala waspada. penyertanya iya dengan demam tinggi atau dengan
problem kesulitan bernafas, ya itu tetap mengancam jiwa. Tapi kalau infeksi saluran pernafasan yang bawah itu biasanya lebih berat ya, karena dia menyerang di tenggorokan ke bawah, termasuk bronkus ya, dan cabang-cabangnya serta ke paru-paru itu. Jadi memberatnya seperti apa sih? Bisa sampai dia sesak ya, sesak, kemudian lendirnya banyak di kedua paru ya, anak intake-nya sangat kurang. Nah, itu tadi yang Membahayakan. membahayakan, betul. Nah, kalau misalnya dia dibiarkan terus-menerus kan bisa sampai mengancam nyawa. Jadi kadar oksigen yang masuk ke tubuh pun jadi berkurang, sehingga sampai perlu dipasang alat bantu nafas, itu bisa. Makanya tadi kita harus tetap mewaspadai red flag-nya atau tanda-tanda bahaya jika anak batuk Batuk pilek. pilek gitu. Termasuk batuk grog-grog nggak, Dok? Batuk grog-grog. Nah, kita harus lihat dulu ya batuk grog-grognya ini seperti apa. Kadang kan orang datang gitu ya. Anak datang dibawa bilang batuk grog-grog, tapi sebetulnya setelah Masih diperiksa bayi. ya parunya bersih. Bersih. Jadi lendirnya hanya sampai di tenggorokan aja. Nah, kalau memang tidak ada kegawatan dalam artian paling mudah ya dilihat dari nafas cuping hidungnya ya. Ada nggak kembang kempis nih nafas cuping hidung. Kemudian cekungan di dadanya atau Ketika bernafas begitu, Dok? ya, atau nafasnya cepat. Nah, itu yang kita waspadai. Tapi kalau misalnya dia hanya batuk grog-grog, ternyata paru-parunya diperiksa bersih, tidak ada nafas cuping hidung, tidak ada cekungan dinding dada, tidak ada nafas cepat ya, itu Aman. masih aman gitu. Berarti orang tua tuh memang tidak boleh panik ya, Dok, tapi memang harus tetap diwaspadai gitu. Iya, Walaupun tetap harus kita kelihatannya waspadai tanda bahaya. ini ya batuk pilek aja, tapi kan kita harus ini ya, tetap aware ya, Dok Iya, ya. iya. Anaknya ini gimana tadi waspadanya, red flag-nya seperti apa gitu ya, Dok. Terus ini, Dok, kita main mitos dan fakta nih, Dok. Oke. Jadi kira-kira semua anak itu yang batuk harus minum obat batuk dan antibiotik nggak sih, Dok? Itu mitos atau fakta, Dok? Nah, itu berarti mitos Oh, ya. mitos ya. Karena tadi kan kita sudah tahu ya penyebab batuk pilek itu apa, tidak selalu bakteri ya, bisa virus, bisa juga polusi ya, atau mungkin bahkan alergi. Ya berarti kita harus tahu dulu kira-kira penyebabnya ini Penyebabnya apa. apa? Jadi kalau antibiotik itu ya kalau penyebabnya bakteri. Kalau misalnya sekiranya penyebabnya nggak bakteri ya tidak perlu. Apalagi misalnya baru batuk pilek 1 hari, tidak ada demam, anaknya masih aktif, ya cukup kita perbaiki ya nutrisinya, kita berikan istirahat yang cukup untuk anak, kita berikan suplementasi mungkin vitamin. Nah, Vitamin itu biasanya tambahan. daya tahan tubuhnya lebih baik, dia akan membaik sendiri. Tapi kalau misalnya dalam 3 atau 5 hari belum membaik dengan demam, nah baru kita pikirkan ke arah pemberian obat antibiotik barangkali bakteri ya, gitu. Apalagi kalau pemberian obat-obat batuk pilek yang bebas ya tadi, tidak semua diberikan pada anak di bawah 2 tahun. Karena diharapkan Sembuh biasanya sendiri ya, iya, pada di bawah 2 tahun itu dia bisa sembuh sendiri karena kebanyakan penyebabnya virus atau polusi atau iritan gitu. Dokter, sebelum saya sambung nih, Dok, Ya. mitos dan fakta yang selanjutnya, saya mau tanya sedikit, Dok. Ada nggak sih, Dok, tanda-tanda batuk pilek itu karena bakteri, Dok? Mungkin dari ingusnya atau dari Oh dahaknya. gitu. Bisa kita bisa lihat secara mudahnya ya. Biasanya itu kalau bakteri itu ada demam ya, dibarengi demam dan demamnya cenderung cukup tinggi ya, di atas 38 bahkan 38,5 ke atas itu. Kemudian dari cairan ingusnya mungkin dia lebih kental, kuning bahkan sampai hijau, ataupun dahaknya ya kalau anak bisa ngeluarin dahak juga sampai kuning atau hijau. Itu kita bisa pikirkan ke arah sana. Ataupun dia sampai sesak atau kondisinya lebih berat. Nah, itu bisa kita mungkin pikirkan ke arah Bakteri ya. bakteri. Dan biasanya dalam 3 hari kok belum membaik gitu, malah makin memberat batuk pileknya. Kita bisa pikirkan ke arah bakteri. Berarti buat sahabat wanita yang punya anak batuk pilek udah sampai lendirnya hijau atau kok demam lebih dari 38, itu sudah harus dibawa ke dokter ya, Dok ya, buat mendapatkan antibiotik ya, Dok? Iya, intinya ya tadi ya, tanda-tanda bahaya tadi yang saya sampaikan. Pokoknya kalau ada tanda itu, segera dibawa anaknya. Apalagi kalau anaknya masih kecil, di bawah 5 tahun gitu. Oke, Dok, ini saya sambung mitos dan fakta selanjutnya, Dok. Iya. Mitos atau fakta, Dokter? Jika anak batuk, maka mereka terkena pneumonia.
Nah, kalau ini mitos ya, karena tadi pneumonia itu adalah masuk infeksi saluran pernafasan akut yang bagian Bawah ya, Dok. bawah. Iya, jadi belum tentu nih dia batuk pneumonia, karena batuk itu bisa termasuk Yang atas ya, Dok? iya, ISPA ya, ISPA. atau common cold ya istilah awamnya. Jadi kita lihat dulu kalau pneumonia itu pasti radang paru, jadi paru-parunya sudah terlibat, dalam artian lendirnya ini udah sampai paru, infeksinya udah sampai paru gitu. Jadi kalau anaknya batuk, kena pneumonia belum tentu gitu. Jadi itu mitos. Baik. Heeh. Oke, Dok, kita udah banyak banget Dok ini ngobrol. Mm, Udah mengurangi kegalauan-kegalauan sahabat wanita di luar sana nih yang anaknya lagi batuk pilek, Dok. Terima kasih banyak, Dok. Sebelumnya, ada nggak sih, Dok, closing statement dari Dokter Dosi sebelum kita mengakhiri acara kita hari ini? Ya, ini yang paling penting ya, terutama untuk sahabat wanita nih, para mom and dad ya. Jadi sebaiknya kita mencegah ya sebelum mengobati batuk pilek nih ya. Oleh karena itu, kita harus menjaga daya tahan tubuh anak kita yang paling penting. Yang pertama dengan istirahat yang cukup, kemudian pemberian nutrisi dan cairan yang cukup juga untuk anak-anak, dan imunisasi jangan lupa. Jadi itu pentingnya. Terus kalau batuk pilek jangan lupa pakai masker supaya tidak menularkan ke Yang teman-temannya lain. atau sekitarnya gitu. Luar Oke. biasa sekali. Dan kalau ada tanda bahaya, jangan lupa segera ke Rumah dokter. Tanda-tanda bahaya sudah dibahas tadi ya, mom and dad, sahabat wanita semua. Terima kasih banyak Dokter Dosi atas waktu yang diberikan buat Sama-sama, kita. Dok Lila. Ya, mungkin kita bisa Jadi gini Dok, kita ada yel-yel sih sepertinya tentang Oh. tentang wanita ini. Ah, Jadi gini Dok, saya ajarin ya Dok ya, maaf ya Dok. Jadi nanti tuh kita ada tentang wanita nih. Jadi ceritakan tuh gini, tangannya menyilang, ceritakan ceritamu di tentang wanita. Gitu. Oke, kita sama-sama ya Dok ya. 1, 2, 3. Ceritakan ceritamu di tentang wanita. Jangan lupa like, comment, and subscribe YouTube RSBN TV. Sampai jumpa di Tentang Wanita selanjutnya. Terima Dadah.